Dong pung produser cuci kaki. Abis ini. Dong pung produser, dong produser, produser. Cuci oto. Ingat abis ini cuci oto. Siap. Ini dong pung penyanyi, dia ada pake lipstik. Nah, katong lia dong pung penyanyi yang satu dong penyanyi latar-latar. Nah. Dia meditasi. Dia ada meditasi. Enak. Dia ada buka mata, ada buka dia mata sakti. Ada buka mata sakti dong. Ini dong pung produser nih. Oh, ini yang dong bilang Okan Okai nih. Ini sudah nih. Pencipta lagu, lagu-lagu galau hits-hits semua ini dia nih. Beta seng pi turun akang e.